Nangli arnivang ta kaprek kaprek a-party pen BJP along kevan, ekdom arnivang ta pachimitme adapprang dapprang. Lasi kosonlo nangli kopusonsi ke-unlo, adapprang arnivang konat amonit si kelong damdamlo? Nangmek tong kejangjedet ma, kesang tong kesangsedet ma, ma tangte kosonsi nangli lapuson keklem? APHLC along dobom ahut ta lasonsi keklemlo ma nangli? Ahoklo, pini nangli nangkarju apot neli nangliphan kengset pen nangthakpo. Ahoklo, ahut isi neli J I Kathar along klemdun ta lapulo. Neli keklemji pulo tangte lasonlo, mek jang o-e. Athe keklemji pulo tangte klem peme nangji. Oh, pini alam chot, akam chot, klemlo pu chethan chot ke chokche, mate klem te klem peme nangji. Lalo. Lasi ahut isi J I Kathar along ta neli lason athaksi klemdunsi monit pangrumdunpiklo. Lapen thu seta hadak kisuman amonit atum do. Klemkle pen pu aphi dun toi. Klemkle pen aphi charvin toi. J I Kathar group along ason dopik. Pini pina asonsi bang keklem tang an kechodun, bang ketiki tang asai, ketiki tang along, pini pina pu athe kerot dun, lapuson amonit do-o. J I Kathar along. Seta pupedet le he. Sitame pini langdam nang, lasi neli arnivang mass joining kevan athe ke lahelo. Ke-ongdung J I Kathar party, J I Kathar group atum neliphan nangtonre. Arphek abivuk apen ke pipine jonomar pen ta neliphan nangpangbarsi, unopikpik ansi neliphan nangkangton. Sitame pini neli alanglitum aphan thangta pupe. Athe neliphan isi a-class nangkethan do, isi a-lesson nangpi do, pen isi ahikha nangpi do. Karbi Anglong non kekhibom akehai Doctor Tuliram Ronghang sir. Alangli ke monit atum aphan alar papahui longle. Lapen ke alangphan kangton monit atum aphan ta puthot ingtondun, ingpangtondunri, ingtondun nangne. Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kopilo APHLC atum keklemklelang kedo ke. Amephi me kekai pen chenglok, kecharhe pen chenglok, pini kepathi toi pen chenglok, keklemkle pilo dolang APHLC atum. CM sir aphan. Seta labangso alar CM sir, kopine alangtum aphan alar hui doma, huihe. Langchot ta kalilang, alangli hem me kaidam choklang APHLC atum. Seta CM sir lata alar huihe. Tangte pini alangli ason a-CM, lapen alangli akeja ason ke pini Karbi Anglong kedamtang ha komantu adin pen a-CM kecho bang 78 CM cho-etlo seta lapuson a-CM ke avepinlang, pini Doctor Tuliram Ronghang ason nangthak ke. Lalo. Lasi kaike ta lahaihui alam rat atum chini, lapen rat atum aphan ilitum than pachetak, birta pen ajok, phone pen ajok, lapen ke phone le un-e adim sitame itum pu physically dam pen than dam. Hala APHLC along kethan dam chipiduk ason nangthak lapen aparsi neli non Team Karbi Anglong along nangcherapdunsi, la-an sosi neli APHLC along keklem chipiduk apar neli dak chipiduk mulo. Lahelo. Nangli patumi malom social media along theklong. APHLC lapen J I Kathar akarjong ke nangli alongsi do pu. Laso alam ko-an ahoklo lapen kopi aphansi kepudamlo? Lake kengset pen lake chini nangpo. Je isi langdam nang. Non labangso neli mane aphan le physically mate ko mane personally aphan le neli pudam kali. Je party alam pusi neli pudam. Pilo pulo tangte non langdam nang, APHLC pu along akarjong avedetlo. Akarjong neli along nangdunjuilo. Ba nelitum along nangdunjuilo. Nelitum hadak pen nangkebarap chom atum do. Nelitum chini muchot, thek muchot atum. Hadak pen nangbarlo, J I Kathar along pen nangbar plot nelitum vangjuilo. Hala party akarjong abangke nelitum along nangdunjuilo. Hadak utekang buplo. Atum along ave. Lasi alangtum jong hele akam klem seta, klem seta, party akarjong avedet apotsi, hadak alangtum jong he hang charbu, jong he dharna do, jong he la footpath along dora, achoi cheplok ra, atehang along chetok, abang along chetok seta, chipiduk nangji. Jat le klem seta chipiduk nangji, pi apot pulote, party pu isi akarjong latum along ave. La nelitum vangjuilo, nelitum along nangdunjuilo. Lahelo. Lasi alanglitum jat le klem seta chunchedetji. Laphansi neli pudak. Lasi kechipindak ta kalilo, thangta kalilo. Alanglitum ke kechipalak chotpo, apor kechipadam chotpo, lapen ke rat aphan aduk kanghoi chotpo, la-an avelo. Pini Arkoi niphai 14 arni mate adap abangke nangli bang ko-an aphansi dak BJP along kevan-iklo? Pini abangke bang 142. Pini kepajoin. Bang 142. Labangke nelitum elongvet puke kali. Along kaprek kaprek nelitum ajirpi ajirpo lapen ke chechini aphrang J I Kathar along keklem raprap atum aphan neli a-contact do-ansi chehang damdamlo. Singhason pen ta do, lapen ke Japralangso pen ta do, lapen ke Langpher pen ta do nelitum lalo. Athe kopilo pulote neliphan social media atum, social media pen J I Kathar group atum nangtonpik. Sitame ko-an ma nangpangton nang, neli ta ansose si kam klemji. Lapen ehem chephri nangne, eri chephri nangne, ereng chepaso nangne, ehu chepangso nangne, chington un nangne. Rajniti alam pinang apot, nangtum ta, J I Kathar atum ta, nangtum ta kethan kepare thek nanglam nanglun do apot, nangtum nanglam nanglun pen un-an monit checonvince non. Neta nelam nelun do apot, neta nelam nelun pen do-an pen checonvincepo. Rajniti ke lapu helo. Kachethong kachechok pen kali, ehem eri kachephri pen kali, ereng ehu chepaso pen kali. Lake party ke monit aphan kethan ning pangsam thek pen ajoksi, monit atum aphan ke methang anat chevan nangji. Lahelo. Lasi ke-ongdung atum nangpulo, J I Kathar group atum. Neli alanglitum akarjong neli along dokok pathe ke non nangtum langdamnon. Pini neli APHLC J I Kathar along pen nangmeplot. Ke-ongdung non J I Kathar along kedolang atum mass joining konatlo chebithek. Nohok ta mass joining ave. Aphrang neli dobom ahut ke mass joining pini arnisi isi angbongsi long pho long throk. Lapen thu meeting awareness kebi arnisi isi angbongsi long pho long throk. Pini nelitum along lapen neli risangho Kong Rongpi hadak pen nangmeplot aphi J I Kathar atum pini arni bang 500 amonit chopangrum pen meeting bi thekthedetlo. Tangte rat atum chininon. Atum lo akarjong dobom lang ma? Ave. Rat atum jong hele nangpunon. Neli chipindak o-e, seta neli nama dam, monit atum ke dak penang an nangdun toilo. Lasi neli sop ma van thek pindak de, seta ke-ongdung avote ke, APHLC avote ke neli chevan lapo non, Team Karbi Anglong, mate CM sir alongsi pacherap pajutdunpo pu aphansi neli than mum parelo.